Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onor bái Abdul Hái aijja DVR News or torfóttun areggwá hóbor loiyóre onorar muntu házir ói giyé. Mongdur uttore uggwá Rohingyar maiyafuare cúnar lalsiye dóri lizai, cúna cadigin hári lofélai, héndilla mari félaiyé, ar íinor maijjé de héndilla andecá asé de manúic duizon Mog bagiye dóijje, hé duizon Mog bagiye dá ziín niki Rohingya Mog bagi asé de, Oncomur midiyar torfóttun ARSAr matár uore tuli dedde yiánor yó dahá zar. Ehá, ziín niki Mongdor uttore Taiye Ou fara hoóde híanor uggwá Rohingyar maiyafua. Ehá maiya zibá niki Rohingya asé, íbar nam óilde Ziaur Rahman hoóde híbar zi Afsara Bibi 10 bosóijja ibáre. Ziín niki héndilla oforiso manúic duizone góttun héndilla bazaror mare, duanor mare, sáhatolla giyé de héçe wafes aibar cómot mare dóri loizai íbattún héndilla dol óiyoré, kuf mariyóre héndilla mari félai, arekbar bilot mare félai diyé de héndilla lac uggwá faiyé eén hoiyóre Rohingya ókkole héndilla hoór. Kintu Arkan Express News or mare hoódde, Ziaur Rahmanor zi, kintu maiyafua íbar nam no leké, nam no zane de óibo, tará hóbor furussar no fa de óibo. Ziaur Rahman hoóde híbar ziyóre ek farar mare táke de héndilla duwá Rohingya, ziínor nam niki Hizbullah dá Ansarullah, kintu ítarar nam leikké de bafor nam udda no leké, kintu ítarar nam Ansarullah, ar kada kitami nam hoóde Hala Cúna, bafor nam Abul Kalam, arekzon nam Hizbullah, bafor nam Hashmotullah. Ítara dunúzonore héndilla elzam lagaiyé, ítara dunúzone uggwá gura maiyafuare bola zuri goríyore héndilla cúna cadigin hári loiyóre mari félai, félaiyóre giyé goi. Eén hoiyóre héndilla leikké. Baade ziín niki mori giyé goi de maiyafua híbare, híba óilde 2 tarík Epril 2025 or din héndilla duanor mare sáhat kinibolla giyé de héçe Eprilor 3 tarík adda nuaiyé de hísafe ar de maincé ikká uikká tuadde héçe bilot mare íbar lacoré faiyé ar gaar mare dor haça sira ar de niki hanor mare hamful, golar mare síyol accíl de íin nái buli hoiyé ar híbare goto hailla héndilla jonoza foijjé ar de niki maijjé de manúic híinor andecá asé de Hizbullah dá Ansarullah dunúzonore, ziín niki ARSA loiyóre taalukat asé, ítara ARSAre hána fina bazar azar kiniyóre murar mare de de eén hoi Arkan Express Oncomur hóbor hoóde íbar mare leikké. Yáni Taiye Ou hoóde híanottún héndilla sózon foijjonto maincóre taalukat goríyore añárar torfóttun sual juab goijjé de éçe ítara dunúzon ARSAr membor ókkol ARSAre hána fina foóñsa de eén hoiyóre faiyé, eén hoi leikké, kintu Moge edde no leké. Yáni diyan propaganda gorá foré, yían Oncomur torfóttun agottú goré, baade híinore Mog bagir media ókkolor torfóttun híinore kúka goríyore, endilla endilla goríyore, tará kéla ókkol kélar. Ehá Hizbullah dá Ansarullah hoóde ítara dunúzon dáibe óilla endilla entezam gorédde éçe farailla ókkole ót faiyóre Mog bagire hóbor di dóri fela faiyé de endilla hoiyé, kintu Mog bagire farailla ókkole lagai diyé de ítara ARSAr membor ókkol. Kintu maiyafua híbare hone maijjé yían honikka hoi no fare, itarar torfóttun cók cúba loiyóre honó dhilla tarare endilla bazaiyé. Kintu ehón ziyán niki Nimye Cáu asé, yíanor mare lizaiyóre Mog bagir torfóttun mara dóra gorér ar baijjai daijjaiyóre hámaka to taré kobul gorá faibó, yián tar nosíbor hotá, ziín niki osódi bekosúr ódde óite gile farailla cóo híanor maré gunágar óibo buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Kiyólla endilla uggúa gura maiyafua híbaré ítara zodi maredde óite gile yián sorasor nainsáfi óibo, ar ítararé sáñza yó diyan nán hámaka zoruri, Islami kanun ók, duniyar kanun ók. Kintu osódi tará nogoredde óite gile yián sorasor nainsáfi óibo. Ar endilla maiyafua íbaré mari félai de hísafe honókkada hone goijjé nogoré yián hoi nofaré, kiyólla decór maré postmortem gorá, fingerprints, ziín niki sáik gorá foré, iín hé dur torki no de hísafe íba sáik goittí becá beci muckilati hálot loi samna gorá foribó, ítararé baijjai daijjai kobul gorá fadde óite gile endilla yó fare. Ehá, ziín Mog ókkol asé, ítararé edda Mog bagiye loráit cámil goríbolla, ziín Mogor media Niranjana News asé, ítarar torfóttun endilla Ngakkuya edda campaign ziín niki Mogor fara ókkol asé, iínottun Mog ókkol ziín niki asé, ítara laçi, doo, átiyar endilla loiyóre, ziín niki Ruáingga ókkol táke de fara ókkol asé, iínor dháke zaiyóre guzorer, galali gorér, ar tuáñraré hótom gorí félaiyum, fara furai de félaiyum, endilla hoi 20-50 zon gorí gorí Mog ókkol dhái bañdíyore, ziín niki Mog bagi asé, ítara pablik fúcak findi endilla góliyore Ruáinggar fara ókkolor maré endilla domki ókkol der. Kiyólla hoilé Eprilor 2 taríkka endilla góror maré aijjó no foóñse de ziyán niki campaign farar A2M 42 bosór hoóde hítare endilla ARSAr ziín niki membor ókkol asé hítara Ucinca ziyán niki Ruáinggar fara asé, yiánor dháke endilla dóriyore loigiyói buli hoi Niranjana Newsor maré lekonor baade ziín Mog ókkol asé, ítara Ucinca, Puenpiu, baade Cagong, e tiní fara iínor dháke zaiyóre endilla laçi loi, átiyar loi, baade doo loiyóre ítara farailla ókkolore domki de, tuáñrare mari félaiyum endilla hoór. Kintu endilla ek dhaim maré 20-50 zon foijjonto óibo buli hoiyóre Ruáingga ókkole hoór. Kintu e 50 zon óibo de híinore ziín Mog bagi ókkol asé hítara tarare ruké diyó nái. Ar endilla tarare ódode aró zuwa der. Ar ziín niki A2M hoóde hítar hálotor babote aijjó honikka honókkada hóbor nofa. Ar Mongdor ziín niki uttore asé, héçe Mog bagi ókkol beca beci lorasora gorér, ar hítara fool mikká mo giyé goi, zikká faikká andúa sandúa guli ókkol marer buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ar ziín niki Ruáinggar fara ókkol asé, híin ammare fara fara góli góliyóre endilla Ruáingga ókkol, tui ARSAt asó né, tui ARSAt ikkón né, ARSA hondilla, ARSA hoçé táke, ARSA honnót accíl, tuáñra ítarare hána fina done, endilla hoi hoiyóre tarare sáik gorér, baade zare andicá lage, tare dóriyóre lizar goi. Ar ziín niki farar zimmadar ókkol asé, hítarare strict warning di zadde, endilla raitta honíkkoré niyolto nodiyó, osódi niyolto dóite gile direct guli mariyum. Ar ziba niki ziba A2M hoóde hítar yó Mog bagir torfóttun raitta niyoille de hísafe ítare guli mariyóre endilla mari félaiye en hoddé fúna zar. Ar ítare Mog bagiye maijje de hísafe tarar hosúri óibo buli, ar tara onna faiyóre maijje de hísafe hosúri óibo buli ARSAr fundor uore bazai dibálla buliyóre tarar torfóttun kucíc ókkol gorér. Ar fúañti fúañti pablikor tara furafur modot faban, tara endilla yó kucíc ókkol gorér. Ar ziín niki yiántu zero pointor dháke ziín Mog bagir gáñthi ókkol asé, híinore ARSAr torfóttun hámla goríyore ziín niki Mog bagir membor ókkol maijje, maijje de híinor baade baade endilla 13 boska foijjonto ziín WY tablet baade ice bag, endilla 13 boska, yáni hommot 12 miliyon dholaror tablet ar nicár dabai ókkol óibo, ziíne híantu loiyóre Bangladecór eçake fargara di hísafe ARSAr torfóttun híinore dóriyóre arekbar ziín nicár ciz ókkol asé, híinore sáf goríyore borbad de félaiye, en hoódde yiánor yó dahá zar. Yiánolla buliyóre ARSAr báiyaindóre becá beci tehe dilor sáte cúkuriya, ziín niki nicár dabai ókkolor zoriya becá beci nojuwan ókkol borbadi rastar mazé zaibou de héttun basaiyé de yiánolla onoráre híanot Allaye jazaye háir dibo. Alhamdulillah, onorá ze mehénnot ín gorór híanoré fura koume honóttor mazé noforaibó. Ar nizor koumor uore óiye de zulum hínor bodola lodde yíanolla buliyóre Allaye onoráre sóiyi bokcíc incáallah honó uggúa thaimor mazé dibo buli añára acá gorír. Añára Ruáingar hóbor gán saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu zaite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.